Ifa Dreams Media timakunyadira ni kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. The DC President wantu osauka woyamba kuno ku Malawi amene amangoyima pa chilungamo kuwayimirira othodwawo amene amakhala ndi mawu koma amalephera ena amafuna kumalankhula ngati ma activist koma amapanga mantha akuopa kumangidwa. Chino sichimaopa unyolo ndipo ndinganene kuti ndausowa kwambiri unyolo chimangiridwire ndipatenga nthawi yayitali. Ine ndizapitirira kuwauza Amalawi, kuwayimirira Amalawi kuyima pa chilungamo osakhala poyang'ananso makobiri. Izi sitipangira makobiri koma tipapangira kuti ziko likhale likutukuka, anthu azikhala informed. Komanso tikamalankhula zina ndi zina boma limapanga machawi ndi kumasintha pena ndi pena monga mene zikuchitikira mu boma limeneli la DPP. Tikalankhula akubomako akumamva ndi zina ndi kumasintha. Lero ndili ndi nkhani zazikulu kuchokera ku corruption, chilungamo pa ziko, komanso nkhani zosiyana zokhuzana ndi umoyo wa Malawi. Koma tisanapite kumene ndafuna ndikuziwiseni Amalawi kunena kuti pa 29 November kuli show ya Isaac and Jacobo andichosangasa ndichonena kuti pamene Amalawi akubwera ku BICC kuzaona ma comedies amenewa kukumbukira our fallen heroes Isaac and Jacobo nayenso Manganya ndi Winiko akakhala komweko nso akachita perform live. A former vice president Michael Usi Manganya face to face ndi Bon Kalindo Winiko. Izizi zikuchitika ku BICC pa 29 November. Tiyeni Amalawi tizisupporta talent yathu yakonkuno ku Malawi, our own talent, musically komanso even in theater circles. Tizisupportana toka even poetry. Izi ndizofunikira kwambiri. Tikapanga choncho ndikuti tikutukula ziko lathu. One day tizachita export talent ikupita kumaiko ena. Lero tikambirana nkhani zokhuzana ndi mfuti kuno ku Malawi. Posatira imfa ya mzimayi uyu Dr. amene waomberedwa masiku apitawa kuchigumula. It is as a result of mfuti zimene zikumangopezeka chisawawa. Boma tulapita lija kunena chilungamo lidagawa mfuti zambiri. And utenga ukuyenera upite kuma authorities kunena kuti munayenera mukhale ndi deliberate program yolanda mfuti zonse muno Malawi. And amene amayenera apezeke ndi mfuti ndi wa polisi kapena wame. Komanso wa polisi kapena wameyo akapezeka ndi mfuti ndiye kuti ayichita register mu buku kunena kuti wakuti watenga mfuti namba chakuti ndi zipolopolo mwakuti. And kuno ku Malawi zaoneka kuti kuli mfuti zambiri unregistered zimene ngati ziko ngati sitisamala tiziphana chonji pang'ono ndi pang'ono. And umazifunsa mafunso kuti kodi mfutizi amene mmapasira nje anthuwa azipani makamanga chipani chapita chija kumapasa anthu mfuti ngati mene amagawira nyemba kapena ngawere kapena ngumbi. Izi pang'ono ndi pang'ono ziko lathu likubwera loopsa kwambiri. Chitetezo chikuchiridwa compromised. It is slowly becoming a lawless country Malawi. So panafunikira kunena kuti mabwana kukubomako mupange daladala polisi yabwinobwino malamulo abwinobwino. Mfuti zosamangoperekaso chisawawayi. Anthu ambiri munomwe ali ndi mfuti koma mukazisatira mfutizi ambiri wakungophera anthu. Andi panayenera kuti mutengepo action ino akulu kunena kuti mfuti zimene zagawidwa masiku apitawa mboma lapitalo mfuti kumangogawana. Even ogwira ntchito pa MBC amene timvese program anapasidwa mfuti amene ajawo. Munayenera muziwe zimene zikuti mfuti zikuyenera zilandidwe Malawi muno muli mfuti zoopsa andi kuliona ziko lake lomvesa chisoni. Anthu akufuna aziphana ndi mfuti. Andi izizi mukazilekerera ma authorities mukazilekerera pang'ono ndi pang'ono muno muzabwera nkhondo ndi yoopsa kwambiri. Ngati ena nsimaiziwa nkhondo takafuseni ma Rwandese kapena ma Burundians, muafuse kapena ma Mozambicans, muafuse mpite pa miranje pompa olo mpite pa deza
mukafuse kuti kodi ujeni nkhondo ndi chani, mfuti matani mfuti ndiyo opsa kwambiri sitiyeni ya Malawi muno kuti tizikhala ndi mfuti. Anthu amene angavutike kwambiri nkhondo itayamba munomo ndi anthu osauka ifeyo, azigogo okalamba, anthu odwala, ana ndi amene angavutike chifukwa chonena kuti ma authorities mwalekerera kwambiri kumaziona mfuti osazilanda, aliyense wakhuta mbwanda zache uko adya ntoliro ache uko basi ndikumampasa mfuti. It is very very dangerous. Lero tikupita kumwanza makamaka kuneno kumene aboma mukuyenera mukhale ochenjera kwambiri ndi chimanga chimene mukupereka chogawagawachi. Kuneno kukuchitika za chinyengo koopsa, paneno 10 off ndi pamene matraki akuyima ndikunyamula chimanga ma 3 tons kwa mavenda akapita nacho kuneno kuja kukogawako ndikumakanamiza anthu kunena kuti chimanga chabedwa mmapiri. Chikhaliye nicho akwa DC kuneno ma officials akumagulisa chimanga ja kwa mavenda ndikumana amakunena kuti chimanga chabedwa posika mmapiri, koma matraki akumayima paneno 10 off pasogolopo pali kachire pang'ono ndikumene akumachita offroad chimanga chija ndikumayika ma 3 tons kuagulisa ma vendors ndikumathawa nacho iwo aja atapanga ma millions. So uthenga umene ukupita kuboma mama wao ndonena kuti mupite cheki kuneno, andiso izimwina sizi kuchitika kuneno kokha, mchitidwe okuba muno Malawi uli ponse. Andale abe, anthu akumuzi abe, akwa DC abe, akwa agriculture abe, zimene zizi mchitidwe umene wokuba wa corruption ukukula kwambiri. So kuneno kuli mchitidwe woyipa kwambiri, ma officials akwa DC ndi akwa agriculture akumagulisa chimanga mmapiri aneno 10 off ya neno. Kani itu yokuba itu yachuluka kwambiri, even mukapita kumulanje South East kumene koko kwa Buka Matemvu MP amene wasankhidwa kumeneko akunamizidwa ni makansala akumene kwa kuanamiza anthu ndikumakatenga ndrama mogwirizana ndi akumulanje district council ndikumachita rehabilitate ma bridge ngati mene kuliri kwa Kashon uko kwa Sungani Nzeru kumene koko kwa bangidwa ma bridge onama kwambiri, ma bridge ngati Maperera bridge kumene koko ndi kwa Kashon kumene kwa manga ma bridge kumana mangudadi bridge mene hii yangu kulidwa tu matumba 4 la cement ndikuipaka ndi nchenga, koma mitengo imene ikuchulidwa kuti ndrama zao nongeka pamenepo akuti ma 15 million 20 million kuiona bridge imene yaja 20 million inu kumva chisoni. So pakufunikira kuti ma officials aku local government muzichita mukhale ni monitoring mechanism, mupite makansala ambiri akuba kwambiri mmene alowa mboma mwakufuna basi azingoba mmene akhala pa udindo pa alemerepo imene imakhala connection yakwa DC ndi kansalayo pamene anena kuti ma MP sizi kuakhuza chitukuko cha kansala panonso pamene zikusintha kuti chitukuko azichiyang'anira ADC pamene popo muziwe kuti kukhaza chinyengo koopsa pakati pa ma officials akwa DC amene ndi ophunzira kuphatikiza ndi anthu amene ndi osaphunzira akumuzi anyengereredwa anthu amene ajawo ndalama zikubedwa koopsa. So abuka matemvu kumene muliko muziwe kunena kuti mu constituency mwanu mukuchitika za chinyengo koopsa ngati kwa Kashoni kumene koko komanso madera ena osiyana ako Sungani Nzeru kumeneko kwa Mamera kumeneko nyamatanu awa makansala siti kufuna kuchula maina akuba ndalama kuopsa abandalama ndikunamizira kunena kuti aononga 15 million kwa Mamera 20 million kwa Kashoni yeti mabridge wangu hapa kapaka ndi cement matumba awiri ndikuchaja 15 ina 20 million. Nkhani ina yachi nyengo imene ikuchitika kuja kumachedwa kumangochi inu mukukumbukira bwinobwino kunena kuti patience na madingo anazipereka mwana uja asanapite kukamanga sukulu ija kuti akonze ma ambulance apa Mangochi District Hospital, koma nkhani imeja endalowa ndale zosatira zake mwana uja patience na madingo ndalama zache za abambo ache ndi abale ache kufuna kuti athandize ziko la Malawi poona degree ya anthu amene akuvutika
anamukaniza mwana uja kuti akonze maambulasi, ndipo maambulasi anakokedwako onse kupita ku PVHO ya kumangochi ndikumakanama kuti kumene koko ati afuna akonze. Zinthu zichitachitika chonchija maambulasi aja mupite mukapezanso abwerera ali kumangochi district hospital konkuja osakonzedwa. Andi ngati kunatengedwa ndalama zo anangoba. Andi kumeneko kuli nchitidwe even DHO wa kumeneko koko kumangochi akusunga magali moto awiri aziyendera yekha amene mauje ni makruza okhaokha inayo D4D akuyendera yekha amene kunyumba kwache malo kuti aisiye galimoto ina imwina papu izithandizira kumakanyamula ma patient. Lero mukapita kumangochi muona kuli chipululwa koopsa kuli mavuto okhuzana ni maambulasi. Andi yeti munthu wina wakukoma kwabwino mtima anazipereka kuti atani akonze maambulasi amene ajawo. Kodi akanakonza maambulasi aja akanathandiza kwa ana madingo? Masa maambulasi aja akanathandiza ziko? Kuno ku Malawi tili ndi vuto china chilichonse timachitengera ndale, china chilichonse timapanga ndale. Izi ndizoopsa kwambiri. Leronso munthu lole mama ono ndiyalirire anthu aku Salima makamaka amene amakalandira chithandizo ku Salima District Hospital kumene kuli nchitidwe obwera ku ntchito mochedwa kwambiri kuchokera anthu kufika 6 koloko ikumafika pakana 10 koloko madokotala ndi manesi asanafike ku ntchito, ndipo anthu akamba kuwalemba akumauza kuti zipitani mankhwala amene wamukagule ku pharmacy kuno kulibe. Andi yetu munthu wamba kudikirira from 6 pakana 10 o'clock andiso usanasirize kulankhula za matenda ako amakhala akulembera kale akupa certificate ati akulembera mbuku moja kuti ukagule mankhwala kapena ukalandire Panadol. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri kwa anthu ozungulira ku Salima. Andi nchitidwe umene ozuza mapatienti suli tuko khako tukusalima koya, even olo kuphalombe, even olo kuchiringa kuli chipatala china cha Katolika kumene koso kuli manesi amwano oti siku uje ni mwezi watau patient wa ku maternity anabereka eka mwana kugwera pakana pa floor. Manesi kumaona kuti kumene ukapanga zako ni mamuna ako ife kunalibe usatinyase kulephera kuwaitana anesi tatamangani mwana akubadwa ali zako zimenezo anachita kutengera anthu ena achifundo ndikumuthandizira nzimayi. Muzipatala mutu anthu akukumana nazo zoopsa kwambiri. Muno Malawi tikupangana mwano tokha tikupangana nkhanza tokha. Izizi munayenera kuti aku Minister of Health muzikhala ndi monitoring team yomayenda kumakhala ndi ma surprise visit kumaona even olo a president amene olo a vice president amene ajeni yansa komanso inuyo ajihana sometimes muzikhala ndi surprise visit kungofika pamalo ndikuona mene zinthu zikuyenera. Anthu akutayirira koopsa kutayirira muno Malawi kayeso awa traffic every 1 kilometer a traffic 1 kilometer a traffic. Izizi sizi kukhala bwino zikuchita fuel corruption chifukwa ambiri achi amangolandiramo ndalama m'misewumo. Anthu omalizira kwambiri amene ndikufuna kuwalirira mama wa uno ndi anthu aku Northern Region makamaka amene ndi alimi amene akufuna kugula fertilizer ku smallholder ya ku Mzuzu. Kumene ku smallholder chifukwa cha zinthu zina ndi zina za ndale inasekedwa ndipo anthu alibe access kuti akagule fertilizer. Andi yeti mvula yagwa mu Ikwendenimu, yagwa mu Eutinimu, yagwa mu Mzuzu. Kuchiputula uku mvula yagwa bwino kwambiri ngakhale mikuti misewu ndiyo nongeka kukafika kukaronga koma mvula yagwa bwino koma anthu akusowa kukagula fertilizer. Zosatira zake anthu azakhala ndi njala kukubweraku chifukwa anthu akuvutika kuti akapeze fertilizer. Kwa amene mwina ndi osika mtengo mwina ali ndi njira zawo ma 10,000 koma kwa amene ndi alimi a serious akufuna agule fertilizer ku smallholder ya ku Mzuzu kulibe fertilizer. Munayenera kuti mpange machawi ino aboma makamaka a Minister of Agriculture muyang'ane nkhani imeneyi kwambiri kunena kuti ku Mzuzu smallholder idasekedwa smallholder ndipo tikunena panopa alimi akusowa kuti akagula kuti fertilizer. Komanso kuphatikiza pamenepo alimi ambiri
amene analima chimanga chaka chatha akuvutika pakana lero kuti chimanga chawo akagulisa kuti, pamene inu aboma a Ministry of Agriculture mukusakasaka chimanga kunja. Chonde achiteninso ni consider amalawi amene ali ndi chimanga chochuluka kwambiri. Kodi mukagula chimanga kunoko ndiye kuti numucho support transport, simpeza simufunafuna so forex. Komanso most importantly muthandiza alimi ako kuno ku Malawi amene ndalama zawo zikhalemo muno Malawi ndipo zithandizanso Malawi muno. Tiyeni tizichosandale pa china chilichonse kuli chimanga chochuluka kwambiri. Chimanga koma osayiwalira kunena kuti pali anthu ena amene analandira nawo ndalama za mega farm. Tikunena pano anangogula mahotelo, anangogula magalimoto, koma anosanabweze ndalama. Ena amatenga fetereza ochuluka kwambiri, munthu umodzi kutenga matumba 5,000 afetereza. Zimene zizi aboma mukuyenera kuti muzilondoloze pamene mukulondolozaso anthu amene aba ndalama za kunifi. Bon Klindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.